sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad Kangnaga. Mas complain ng police station, Kangnaga City Police Office. Newsway. Sa headlines kan mga barata, kaibahan kang nalamon sa Kutmo, San Fernando, Camarines Sur, nakuha naman ang bangkay kasubagong aga. Laog sa klase sa Camarines Sur, suspendido hanggang sa agang Biyernes. Duwang miyembro subot kang New People's Army, nakaengkwentro kan mga pulis sa Pamplona, Camarines Sur, saro gadaan, saro arestado. Bicol Region, padagos nagahakot ng medalya sa Prisaa 2024 sa Albay. Dios marhay na banggi. Ako si Antoinette Eduardo, ang sa indong tagapagatud, Barata. Bagong school building para sa Julian Bimileton Elementary School, pinag-turnover ngunyan aldaw kan lokal na gobyerno Kanaga. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Panibagong building na may apat na classroom ang pinag-turnover kan lokal na gobyerno Kanaga sa Julian Bimileton Elementary School sa may barangay Concepcion, Pequeña, siyudad ni Naga. Saro ang eskwelahan na ini sa kulang ang classroom. Nagkakaigwan ning tulong shift para maiakomodar ang kabus na estudyante na nag-enroll sa INDA. Sigon kay Sir Neil Romano Manaog, principal kang Julian Bimileton Elementary School, pagkakasyahon ninda ang mga classroom asin gigibuhan ng paagi na makanood ang mga aki maski kulang ang pasilidad sa idang eskwelahan. Ang nagluluhas, magkakaigaw-magaray kami ng 3 shifting of classes, igwang pang-aga, igwang pang-hapon, igwang regular classes. Ano po? And ang kaipuanan migwa kaya kaming mga 55 classes all in all from kinder to grade 6 dahil pakabali niya ang mga SPED saka itong madrasa. Kaya nangangay po gayo kami. 32 classroom ang daing na pwedeng gamiton kanasabing eskwelahan, huli tayo ni delikado na lalo nangunyan na tag-uran ko kaya makeshift classroom ang magiging temporaryong solusyon. Well, 32 classrooms na for condemnation. So that means tayo na ginagamit kay kaipuaning replacement. So iyon yan ang challenge hindi dahil while nakatindog pa man po siya, kaya lang dangerous siya every time na igwaning tubig, digdit na nahiling tapo creek. So minus this one, tapos igwa pa man po big inaugurate. Ngunyan, ang solusyon ngunyan mo na is yung makeshift building ani na gustong itayo duman sa multi-purpose building na nga nang maka-augment po kang pangaipo sa classroom. Padagos man ang pagtuong tabang kan lokal na gobyerno Kanaga sa mga eskwelahan na nangangaipuhan ni mga building as in classroom. Siniguro man ni Nelson Legacion, alkalde kang syudad din Naga na dagos-dagos ang pagpapatugtok ni Naka mga classroom as in inima ay turn over sa mga man iba-ibang eskwelahan. Pagpapatugtok ni mga bagong school buildings para sa kinakaipuhan ng mga classrooms kan estudyante sa manlain-lain na eskwelahan. Pero nagluluwas po, nakulang pa man po talaga. Kaya po nga ni padagos ang satuyang pag-inguha na masimbagan ang arong po kayo ng pangaipo kan division of city schools, kan satuyang mga eskwelahan, kan satuya po mga estudyante. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, yao na sa poder kan mga school head sa siyudad ni Naga ang pagsuspender nin klase kun maraot ang kamugtakan kan panahon. Susug kinaga City Schools Division Superintendent, itinatao na ninda ang poder sa mga school head sa pagsuspender para sa seguridad kan sa indang mga estudyante. Automatic na po siya dahil daiman nababago itong Deputy Order number 37 na tinataanan na po yan ng poder ang mga ang SDOs, ang mga principals mismo dahil sila nakakahiling kang situation and of course generally si local chief executive. So daipong nabago dyan at ang mga schools na mga automatic naman po ang response. Padagos sa mga bareta. Suspendido poon pakasuudmang hapon ang klase sa gabus na lebel sa bilog na probinsya nin Camarines Sur na madurar hasta sa agang Biyernes. Nagpaluwas nin memorandum si Governor Luigi Villafuerte huli subuot sa abiso kan pag-asa na magkakaigwanin pag-uuran hasta sa agang Biyernes na pwedeng magresulta sa biglaan na pagbaha o landslide na dakulang peligro sa mga estudyante.
Sa iba pang bareta, nagpahayag nin kaugmahan si Naga City Schools Division Superintendent Susan Colliano matapos paboran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kanakalihis na SONA and Career Progression Program para sa mga maestra. Si DepEd Superintendent Colliano ang kabale sa National Technical Working Group. In-expand siya so that bako na lang hanggang teacher 3 po ang pwedeng maging position kang mga teachers. Iguana po ang career progression, yung expanded na teacher 1 to teacher 7, master teacher 1 to master teacher 5. Na halos kaparehas po kang principal ang master teacher 4 and 5. Kaya tapos tinataanan din siya ning pagkakataon so gustong mag-shift ng career. Alimbawa, nag-teacher 7 ka, yan kumbaga yung threshold or baseline. Pwede kang mag-isip, gusto mo mag-pursuing school administration track, di pwede ka kayan mag-shift, kumbaga. Padagos sa mga bareta, liwat pinag-introducir sa publiko kan manihamiento kan Bicol Central Station an panibagong sistema para sa pagpapareserba nin biyahe o booking kun mabiyahe pasiring sa Metro Manila. Mahihiling sa entrance lobby kan Bicol Central Station an kiosk booking kun sain pwede nang mag-book nin biyahe na pwedeng bayadan sa paaginin online o cash payment. Susig ki Bicol Central Station Operations Manager Roderick Reforzado. Kabali ini sa modernization project kan Bicol Central Station sa pakikipagtabangan sa start-up program kan lokal na gobyerno kanaga. I-open na ulit sa public ano and sarong option for our passengers para makapag-book sila ano. So this is part of our modernization project sa Bicol Central Station na kung sa'yo nakipag-tie up kita sa start-up program kang City Government of Naga and of course Easy Bus ano po para sa modernization project na ini. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sarong rebelde gadan kan makipagbadilan sa mga pulis sa Pamplona, Camarines Sur. Sarong kaibahan, arestado. Iyan ang iniba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsway. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences. Your premier leap to becoming a champion of healthcare. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Thank you.
Hello, NCF. Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education Building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission in Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF-CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Sa Ginebong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsway. Sa pagpapadagos kan mga bareta, marikas ang naging pagresponde kan mga miyembros kan Angat Buhay Foundation ni dating Vice Presidente Attorney Lenny Robredo sa pangapudan na tabangan ang mga naging biktima nin pagbabaha sa kahiwasan kan Metro Manila. Pinagbisita man ni Attorney Lenny Robredo ang mga volunteers na nagluto nin kakanon asing pinagahatod kaini sa mga evacuation centers. Kadaklan sa mga nagtatarabang, mga volunteers subuot kan Angat Buhay Foundation. Sa police report, gadan ang may alias na Siren mantang naaresto man ang kaibahan kaining si alias James na subuot mga miyembro kan rebelding New People's Army sa irarom kan grupo na pinamamayuhan kan alias ka Gabriel. Matapos makipagbadilan sa mga otoridad kasuod mang udto kan gibuhon subuot ang entrapment operation sa barangay Batang Pamplona, Camarines Sur. Susog kay Police Captain Samonte, nangingikil subuot ang mga sospek na nakaengkwentro kan mga otoridad. Kabali sa narecover ang badil, bala asin granada. Ang naarestong rebelde ang yaon subuot sa kustodiya kan PNP. Meron po silang ginagawang pangingigil dun sa area. Matagal na po itong minomonitor ng ating mga miyembro ng kapulisan at ganoon din po katuwang din po yung ating mga miyembro ng Philippine Army. Sa iba pang police report, sarong delivery boy na residente kan barangay Abelia, siyudad ni Naga ang nag-turnover nin sarong plastic sachet nin pinagtutubod ang shabu sa outpost number 3 na sa iyang nahiling subuot sa tinampo sa barangay San Felipe, siyudad ni Naga na pinag-turnover man tulo sa police station number 3. Ang Drug Enforcement Unit kan Naga City Police Office asin intelligence operatives kan police station number 3 ang nagkukundusir ngunyan nin investigasyon kung si isay ang nakawal walat o nag-apon ka na sabing illegal na droga. Sa iba pang police report,
Nakuha na kasubagong aga ang bangkay ni Alison de la Cruz, 16 anyos, residente kan Kutmo, San Fernando, Camarines Sur, na nalamos matapos magkarigo sa dagat. Enot nang nakuha sa kadagatan kanasabing barangay ang kaibahan kainina si Joshua Motifalcon, 17 anyos, kan kaparehong barangay, nangunyan pinagbibilarana sa Saindang Harong. Sobra man ang pagmundo ni Mrs. Jocelyn Montefalcon sa biglaan na pagkagadan kan sa iyang aki na nagpaaram sa nang ma-basketball, alagad nagpasiring palan sa dagat para magkarigos. Huli sa sobrang pagtios, nangangapodan man inintabang para sa pampalubong sa iyang aki. Ang hirap po. Sabi ko nga sir, parang hindi ko kaya kasi okay lang sana kung yung may dati pa siyang sakit, yung naalagaan, parang matanggap ko. Iyan, hindi sir. Ang lagas-lagas ng anak ko, umalis dito. Sabi niya, mama, mag-basketball lang kami. Yung pala, nandoon na siya sa dagat. Tinawag niya pang mag-ibig. Lumingon lang sa kanya, tinawanan lang siya. Yung palalas na tao niya sa kanya. Nung anak namin. Sabi ko, parang doon, hanggang doon na rin talaga yung ano niya. Pero nakangiti man yung pagkakas. Nakangiti siya, sir. Nung paglingon sa nanay niya, numiti siya. Tapos sabi ko, ba't hindi mo kasi tinigilan na magpunta-punta pa kung saan? Sa iba pang bareta, Marhay na billeting area kan mga atleta dakulang tabang sa Marhay Nindang Performance. Aramunta ang detalye sa report ni Ja Micah Angeles. Saro sa sikreto sa kusog asin Marhay Nakawat kang mga atleta ayuan sa indang pahingaluan asin kang nakaaging playsaa sa Zamboanga City. Naging problema ang tubig sa mga billeting asin dakul man ang nagkakahelang daranaman kan panahon. Alagad sigun sa sarong player kan Region 5, Marhay man an sa indang kamugtakan ngunyan sana itao sa indang quarters, digi sa albay. So far, so good naman po. Patapos na din lang po. So, konting test na lang din. And accommodation case po, maganda din po siya. And, in case of sleeping hours po, okay naman. Kasi medyo malamig po yung gabi. Kasi madami din pong electric fan. Wala naman pong masyadong maingay pag gabi na. Kasi may curfew din po. Dawa na sa in. Kung gusto magpahingalo, makakapagpahingalo. Taini, disiplina man subuot. Yan ang pangatubudan kan assistant coach kan volleyball boys na si Rocky Cebuyo. Comfortable naman silang nakakapahinga ng maayos every after games. And ang pinaka problema lang is yung pag-adjust namin galing Cebu going here kasi syempre super init doon tapos biglang super ulan dito kaya merong mga nagkasakit. Yon, pero na-anticipate naman namin yun. Dakula man ang pasasalamat kan Sports Director kan NCF, Mr. Ruel Rosales, sa billeting na pinovide sa inda as in sa pagiging hands-on kan mga opisyalis sa inda. Actually, billeting maganda at inaasikaso kaming mabuti ng management. Very accommodating sila lahat. Hanggat kaya, lahat ng ni-request namin binibigay nila at dinadala sa attention ng LGU kung kinakailangan. Yung most of the time na nakastay yung mga bata, okay ang supply ng kuryente. May times lang talaga na nagba-brown out, pero after ilang minutes, na ibabalik naman kagad. Sa tubig naman, mahina talaga yung supply, pero nag-augment sila, nagpapatulong sa Bureau of Fire mag-supply ng tubig. Tsaka yung mga water pump nila, pinapagana para hanggat kaya lahat ng areas ng school nasusuplaya naman ng tubig. Kumbinsido man siya na sa Bicol, NCF Panangad ang top performing school in terms of medal output sa Lado kan Karawat. Sa natatadang sarong aldaw kan mga Karawat, padagos ang laban kan mga atleta kasabay kan pangaji kan kabos na magrahay na ang panahon. Hali digi sa National Prisaa Games 2024 sa Legazpi City Albay para sa One Media TV 48 Naga, Ja Micah Angeles Newsbreak. Sa iba pang bareta, medalyang natitipon kan mga atletang Bicolano sa madali nang matapos na Prisaa 2024 sa probinsya kan Albay, padagos na nadadagdagan. Ang detalye sa report ni Campus correspondent Dennis Batir.
Padagos pang nadadagdagan ang nakuko ang medal kan Bicol Region sa nararaning pagtatapos kang National Prix sa Adigdi sa Legazpi. Susug sa bagong pinaluwas na partial and official medal tali kan National Prix sa Angunya na Aldao, ang Bicol Region ang nangingenot sa may pinakadakol na medal sa Youth Division. Hali sa 64 na medals kan Suugma, 115 na iningunyan. Sinundan yan kan Region 6 na nakaguno na ning 84 na medals, mantang igwa naman ning 39 na medals ang Seniors Division kan Bicol. Sa sports manatakraw, nakakuanin parehong gold medal ang youth girls as in youth boys. Pusog na pinahiling ang depensa kan mga atleta kan sa apat na regukan boys dai nakalamang dawa sa roan kalaban. Labi-labing onraman ang nakuakang weightlifting nagabos hali sa Naga College Foundation matapos ining maghakot award. Nakakuasinda ning 28 medal, 12 digda ang gold, 6 na silver as in 10 bronze. Pinangaranan man na overall champion ang billiards team kan Region 5 na gabos hali na naman sa Naga College Foundation matapos makuakani ang magkapirang gold. Best coach man si Ronald Cayetano as in best athlete ang sa iyang player sa boys category. Sa ibong kan pabago-bagong kamugtakan kan panahon, padagos pinapahiling kan mga players kan Bicol ang tunay na espiritu kan pagiging uragon sa pakikipaglaban sa manlain-lain na rehiyon. Hali idigdi sa Legazpi City para sa National Prisa at 2024 Dennis Batir, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang Samuyang official Facebook page, as in i-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta as in istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo as in ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.